Hello, ¿cómo están? Y la señora al lado viéndome como, y esta pinche vieja que está haciendo grabándose. Y yo, hola. Café. Bienvenidos a un nuevo video, ¿cómo están? Adivinen qué, estamos parados en el tráfico. Me voy a inyectar los labios por segunda vez. Yo les hice un video de mi familia reaccionando a mis fillers, ¿ok? Cuando me inyecté esta parte, güey, que ya, la verdad, ya se me bajó bastante. Eso sí, no me lo vuelvo a hacer. No me gustó. Neta, sí cambió mi cara. O sea, mi cara normal sí es como un poquito fina de aquí. Y ese pedo, pues, obviamente es relleno, ¿saben? Quieras o no, pues sí te define. Pero como que me hizo las facciones un poquito más toscas. Y pues la neta ni al caso, ¿saben? Lo que sí me gustó mucho, los labios, ¿ok? La neta todavía tengo porque mis labios, pues, no son así de gorditos. Pero ya necesito relleno y me esperé un poquito más del año porque estaba esperando al doctor que me inyectó. Abrió su propia clínica. La neta yo soy bien como, no sé, güey, si encontré un lugar que me gustó, ya sea para cabello, uñas, lo que sea, me quedo ahí, ¿ok? Porque siento que pues es tu imagen y para qué estás calándole en lugares donde no sabes ni qué pedo. Primera vez con él, preferí esperarme a que abriera su clínica. La neta tengo miedo porque no recuerdo ese dolor. O sea, no recuerdo el dolor, pero recuerdo que dolía. Bueno, ahorita los veo, adiós. En camino a que mi mamá me diga, ya mija, ya para de hacerte cosas, ya mija. Estoy lista para mi rellenillo y va a ser muy leve, ¿ok? Tengo miedo. Ya me está ardiendo esto, amigues. ¿La anestesia te hincha un poquito los labios o no? No, los vas a sentir como gorditos. Un poquito de hormigueo, pero es la misma anestesia. El día de hoy, nada de hacer ejercicio, tomar cosas calientes directas del vaso. Ay, güey, ya me arde este pedo. Ya inyectenme. Estoy muy emocionada, la verdad, porque me gustan mis labios gorditos. Porque estoy hablando así. Me está saliendo la baba. En camino a ser una persona feliz con labios hermosos. Ah, espera, creo que este ángulo es perfecto para un antes y después. Puedes ver un lado trabajado y el otro lado no. Ay, me gusta la forma. ¿Está bien bonito? Sí. Vamos ahora por el... ¡A la madre! Se ve bien grande. Creo que ese no fue un buen ángulo, pero ya vamos con el de abajo. ¿Cómo te vas a mí? Se me salieron las lágrimas poquitín. Ay, o sea, ustedes lo ven así porque pues sí tiene que desinflamar poquito, ¿no? Pero me gusta la forma. La forma se te va a quedar así. Me gusta. ¿Ya está? Está para besarlos a todos. Ya estamos listos, oye. Así que... me gustaron un montón. ¿La forma está como la primera vez o no? La definí mucho más, pero yo te había hecho una estructura similar. 24 hours later. ¿Qué? ¿De qué me están hablando? O sea... verdaderamente yo desperté y dije, quiero ser el pez de Mario Bros. ¡Güey! Neta, ¿por qué, Joana? ¿Por qué haces estas cosas? Cabrón. O sea, sé que se me va a pasar. Sé que se me va a pasar, pero mientras estoy bastante incómoda. No mames. Con razón mi mamá me dijo, Joana, ¿qué hiciste? Güey. Pero bueno, voy a ir a desayunar con Frida. Cuando yo regrese aquí, ustedes me van a ver con los labios pintados, ¿ok? A ver cómo se ve. Güey. Vean. La verdad me gustan. Tienen que desinflamar, ¿ok? Me gusta mucho la forma, nada más que sí, pues lo siento raro, ¿saben? Pero me gusta. Me gusta mucho la forma. O sea, siento que quedaron como bien formaditos. No tengo nada más que decir. Gracias. Saluda, no saludaste. Les dije que iba a ir por ti y no te presenté, perdóname. Estoy en el chisme con Frida y necesito seguir en el chisme con Frida, pero nada más voy a catar con ustedes estos chilaquiles y mis labios nuevos que no me dejan masticar bien. ¿Quieres probarlo? Muy bueno. ¿Aprobados? Ya me voy. Frida parece que vive en este lugar. Nada más se va a cambiar un arete. Y yo no haré nada. Sí, están grandísimos. Oigan, ya se va Frida. No, ya casi. Estoy en camino a dejarla a su bella casa. Y probablemente la... no te... o sea... ¿qué? No hemos dejado pasar tanto tiempo, ¿no? Porque ya a la bestia eran de que 5 meses después se ven. 6 meses después se ven. Esperamos que no suceda eso. Te amo, mi vida. Hey, ¿qué estás haciendo aquí? ¡Qué grosero eres! Hola, ¿por qué están conviviendo con ellos? Quiero yo saber. ¿Me imagino? Sí. Muy random aparecimos en un lugar, literal en una granja. Porque... ¡ay! ¡Qué bonito! Hola, están mi misma. Hola. Ven, kiri. Ven. Dientes, bro, los dientes. Más perfectos que los míos. Lit.
pinche friend. Salude otra vez. Friend, usted sale mucho en mis videos. Yo aquí ando en todos lados. Oh, se hace frijol. Ya los había traído aquí hace bastante tiempo. La verdad no recuerdo tanto. Digo tanto. Estoy bien idiota para hablar en este video. No recuerdo hace cuánto tiempo, pero ya los había traído a esta bella vista. Hice un vlogcillo y la verdad me la pasé muy bien aquella vez. Aquella vez acampamos. Hoy nos vamos a quedar en un hotel solamente una noche, ¿ok? No sé qué es lo que vamos a hacer ahorita porque ya no tarda en oscurecer, así es que nos vamos a ir al hotel. Pero mañana vamos a estar aquí en todo el parque. Esto no es el parque, ¿verdad? Es la entrada del parque. Pero bueno. Mis papás, les presento a mis papás, me tuvieron como a los 10, yo creo. Con la hija. Qué sad. ¿Tienes La verdad me metales gustaron ahí? un montón mis labios. Estoy bien emocionada. No, Nomás están bien quiero hermosos, todos quiero que moreteados. se quiten los moretes. Su madre. Pues es que te agarraste tropetazo con alguien. ¿Sí duele? No, pues sí, güey. ¿Están morados? ¿Te agarraste o qué? ¿Me puedes tomar una foto con la friend? Pero que salgamos guapos, ¿eh? Guapes. Estamos, Yosemite. Estamos jugando Mario. Ah. Pues que no traigo. Oye, cualquiera que me viera pensaría que regularmente hago hike o que estoy preparada para hacer hike. Y la verdad es que no, solamente traigo alcohol porque tengo que hacer un video. Llevamos como 10 minutos caminando y ya no puedo. Yo no sé por qué me obligo a hacer estas cosas. ¿Ese es el trail? ¡Ah, la mierda! Se me hundió el pie. No jalo esto porque ya se me mojó el tenis. Yo siento que estamos bellamente perdidos. El camino es este, pero O sea... ¡Ey! Esto se parece a la caída de Edgar. Edgar se cae. Ya, güey. Podemos escalar este tronco. Usted puede, friend, usted puede. Thank you, next. Friend, ¿cómo subió, friend? Y nomás con un poco de ayuda. Pues next. No, Sí. creo que sí lo... Ándale, ¿qué pedo con mi mamá? Pero va corriendo. Elvira, todo terreno. ¿Cómo creen? No manches. Ahí está. ¡Ah! ¿Friend, le ayudo? Listo. ¿Quién sabe cuánto llevamos de camino? 1 hora con 52 minutos. No manches. Sabrá Dios si la Y yo me estoy haciendo pipí, se me olvidó el papel de baño, si no ya hubiera hecho por alguno de estos bellos spots. Imagínate que se me congele o se me meta nieve al... Antes era un 100 pesos, ahora ni No, pero es que depende del spot lo que se pueda meter, friend. un palo, friend. Friend, respéteme usted. 20 minutes later. Lo dirán de broma, pero yo estoy haciendo pipí. No es broma, me está picando algo el trasero. ¡Ah! No manches. Qué bien se sintió eso. ¡Ya, Sergio! Me hizo guardia mi mamá, mi hermano ahí atrás. Se sintió bien. Después de la pis que acabamos de hacer en el cerro, lita entre hojas, que me picaron las pompis, un plátano. Secreto en la montaña. Oigan, ya, después de las caídas, la pipí en el medio cerro, que casi se me meta un animal en el ass mientras hacía pipí, llegamos a nuestro bello destino, que es este puente. Muy buena vista, valió la pena, que casi me parto la madre. ¿Qué haces? Un bello... Estás enfermo, no me avientes eso. Oh. Hay un Dios que todo lo ve y te va a castigar. Hombre atacando monos de nieve. No tuvo el corazón para dañarlos. Vean qué cosa tan hermosa. Eso me lo quiero llevar yo. Llévatelo pues. Chiquito, hermoso. Va por el palo, Fred. Uy, estoy toda greñuda, como siempre. Ya se acabó nuestro día de hike. Estamos ahora en un barecillo. Pedimos algo de comer, pedimos un drinkcito y ya no hay plan, literal no hay plan. Solo ver qué sale, ¿ok? Ahorita les enseño la comida. Llegó la comida, son frijoles, chili beans. Quiero probar. No apruebo, la verdad, es lo que hay. Y adivinen qué, se prendió, Lit se prendió. Me caen re bien, son muy buen pedo. Ya viene el pollo frito. Pollo frito. Esta es nuestra última comida, ¿ok? Última comida, así es que disfrútenla. Frijoles y... ¿Puedes comer de esto? Hello. Oigan, otra vez yo en el carro con mis labios nuevos. Yo vivo en el carro, o sea, yo debería de vivir en un carro. En la calle o en el carro, pero nunca en mi casa. Hoy tenemos cosas que hacer. Lo último que hice, obviamente, como ya vieron, pues fui a Yosemite y me la pasé, la neta, muy bien. Vine a Target. Bueno, primero, update de mis labios. Creo que es el día 6, 5 o 6. Una cosa así. Y así van.
me gustan demasiado. Ya no tengo moretes y eso es bueno porque pues sí está medio incómodo. Parece que me habían agarrado madrazos. Lo que vamos a hacer el día de hoy es buscar cosas para bebé. Que yo tenga memoria, nunca he buscado un regalo para bebé, ¿ok? Y una de mis mejores amigas va a tener un bebé. Vamos a ir a buscar un regalo, ¿ok? No tengo idea qué, pero vamos a ver, vamos a ver. Sabe que yo amo Target, o sea, eso es algo muy sabido, pero vengo porque mi amiga, la que va a tener el baby, hizo su wishlist aquí. Y obviamente pues lo que se nos pegue para nosotros. Iremos directo al área de bebés. Intentaré no traerme algo que no deba. Lo intentaré, es niño, ¿ok? ¿Dónde estará lo de bebé? La verdad los calzones de Target me gustan, pero no vengo por calzones, así es que... ¿Cómo que hay calzoncitos? Calcetines. ¿Cómo creen? ¿Cómo creen? Este me gusta, está muy grande. 3 meses, 12 meses, 18 meses. Solo que le lleve uno pues para cuando el bebé esté grande. ¿Qué piensan ustedes? Yo pienso que sí, me gusta bastante esto. Me perdí viendo muchas cosas. Agarré estas cosas, ropita. Agarré esta. Mariana lo tiene en su wishlist. Demasiado cosa aquí, oigan. ¿Será que es momento de partir del área de cosas para bebé? 20 minutes later. Salí de Target, evidentemente. Estoy ahora en Ross, porque quiero buscar unas brochas para la cara. Para el maquillaje, pues. Voy a comprar esta. Esta marca es buena. Esta marca la venden en Ulta y está muy barata. O sea, estas cosas, $3. Las 3 cosas. Y normalmente compras de que una esponja por $7. Y voy a agarrar estas, que es lo que se ve como que mejorcito y así. Cuestan $11. Hay demasiadas cosas. Yo por eso no quería venir aquí, porque no quiero perder el tiempo. Pero bueno, ya estoy aquí y es lo que haré, perder un poco el tiempo. Yo quiero todo. Ya me acordé lo que sí quería. Una bolsa para el maquillaje. Y, claro que voy a llevar esta. Hermosa. Voy a llevar esto. Y no agarré carrito para que no me cupieran cosas. Y me están cabiendo se dice. Me caben bastantes cosas en las manos. ¿Cómo creen? Debería llevar estos Adidas / Crocs porque están enormes. $15, pero son tallados, no sé. 3 days later. Update de mis labios, ya casi las 2 semanas. Así es como se ven. Lo importante es, como siempre, yo estoy en el carro. Y estar en el carro significa solamente una cosa: que no puedo yo estar en mi casa. No puedo estar en mi casa y eso está mal. Me voy a tatuar, ¿ok? Lo decidí el día de hoy. El día de hoy estaba en el gym y fue de que, ¿por qué no me tatúo, güey? Mi amigo, el que me tatúa de vez en cuando, vi que puso de que libre hoy y yo, es mi día. Libre no estás, es mi día. Así es que vamos a tatuarnos, ¿ok? Creo que ya conocen a este imbécil. Escogimos varias cosillas. Tengo un poco de miedo porque creo que ahora sí será el día de tatuarme la mano. Chiquito, no me voy a hacer algo como lo que él tiene en las manos porque soy... Pero sí me da mucha tentación. Y yo no me voy a ir al otro mundo con las ganas de hacer algo. No, pero aparte no me gusta esa, está muy gruesa. Mejor que sea como más así parecido, pues. Ya lo tengo harto y eso que tengo aquí como 1 hora apenas. Va a ser un poquito más chico estos. Este sí lo vamos a dejar de ese tamaño. Me gustan un chorro estas. Nos vamos a poner eso también. ¿Qué tal mi tripié? Momento de desnudarnos. ¡Pum! Es que me gustaría en esta parte. Te lo pongo los dos y luego ya ves. Excelente servicio. Va a ser aquí. ¿No crees va a ser? No creo, va a ser. Ay, no sé, güey, no sé. Estoy entrando en crisis de indecisión. Unas estrellitas, cositas ahí alrededor y ya con eso se te rellena bien. ¿Cómo crees que se ve aquí? ¿Cómo crees? Porque tal vez hablé de eso. ¿Cómo imagina usted que Perdón. se me va? Sí, yo que ahí o aquí. Me gustaría más acá abajo. Mami, no me resolví bien el codo. Estamos indecisos entre este escorpión aquí o acá. Vamos a ver, ¿ok? Ya tengo acomodado también este aquí, este acá. No te estés moviendo, persona tan amable y comprensiva. ¿Duele? Los dedos duelen. Todas las cosas bellas El duelen. amor duele, cabrón. Todas las cosas bellas duelen en esta vida. Hace mucho que no me tatúo. Ya saben que soy bien indecisa. Soy una mujer complicada. Y soporten. Está bien precioso, estoy bien emocionada. Quedó muy perro. Ahora estamos en la decisión de si hacernos los dedos o no. Vean. Tengo mucho miedo. Tengo miedo. No mames. ¿Seguro que no tiene que estar recargado? Tengo miedo, mamón. Su trabajo era decirme que no lo hiciera. Mi trabajo no es mi trabajo es trabajar, carnal. Estamos listos. El primer brazo está listo. No sé por qué ando hablando como imbécil. Normalmente hablo como... ¿no te has visto en tus videos? ¿Estoy yo normal? A ver.
A ver al cine, imbécil. ¿Qué quieres? Quítate eso, güey, ya todo por un lado. ¿Ya o qué? Meritos mínimos. Por fin, después de 78 horas. Se tardó. No vengan con este tatuador, se tardó un montón. No es cierto, sí, vengan, tatua perro. Top. Chacharera. Qué chacharera. Eso, así le decimos. ¿De tener puras cositas chiquitas? Como, como cuando vas al súper y consigues un chingo de chacharita. Me está cagando el palo. Ay, se me va a descargar la cámara. Nos vemos en mi casa. Despídanse de Ariel. Adiós. Oigan, han pasado varios días de que compré esto y lo vamos a estrenar el día de hoy, ¿ok? La verdad solamente voy a estrenar las brochillas porque estoy usando la esponja del otro que compré, ¿se acuerdan? Es que sí, ya lo abrí, jeje. Es una de las brochitas que venía en la otra cajita naranja. Esta es para la base y ya la usé, pero no sé si fui fan. No me acuerdo si ustedes estaban conmigo cuando fui a comprar mi base de maquillaje. Compré otra porque no sé por qué. Iba a poner una justificación. ¿Qué estaba diciendo? ¿Qué estaba yo diciendo? Ah, usaba la de Morphe y como que ya quería cambiarle, así es que compré esta de It Cosmetics, que ya he escuchado mucho que es buena. Mi hermana la usa y siempre me dice que sí le gustó mucho, entonces tengo como una semana usándola. Nada más que creo que me pasé y la agarré demasiado blanca. Creo que lo puedo arreglar de que con el blush, no sé, un poquito de bronzer y así, ya le bajo lo blanco, ¿saben? Pero fuera de eso, la verdad sí me ha gustado, o sea, siento la piel como hidratadita, ¿saben? Creo que sí les enseñé que compré este ruborcito que estuvo viral en TikTok, pero como yo siempre llego tarde a lo viral, pues apenas lo compré. Lo he usado y sí me gusta, pero está como un poquito pesado a comparación de el de Morphe, que es el que tengo muchísimo tiempo usando. Ese es el de Morphe. Este es mucho más fácil de difuminar con los deditos, el otro está un poquito más pesado, ¿saben? Pero bueno, como no puedo parar, me voy a hacer las peguitas. Quiero parar y no puedo, siento que ya son parte de mí. Lo único que hago es toquecitos en esta parte. Ay, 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 ay. Me paso el dedito como para que no se queden tan marcadas. Y no tiene que quedar perfecto, ¿ok? El punto de esto es que no haya perfección para simular si fueran pues reales. Compré el de las cejas de Yuya y la verdad no fui fan. Pues está muy perro, la neta sí está perro, porque las cejas están en su lugar verdaderamente todo el día, pero están demasiado duras, ¿saben? Lo voy a usar ahorita para que vean cómo se ve. No deja blanco como algunos jabones, pero si te la quieres mover poquito, como que literal es como una gomita. Cuando en la primaria te ponías pegamento aquí del líquido y esperabas a que se secara y luego hacía rollitos, así se hace eso. Es como que sí está cool, pero a la vez no soy tan fan. Me voy a callar y lo vamos a usar. Tienes que ser súper rápido porque se seca rápido y si no la acomodas, o sea, yo la acomodo antes con un cepillito sin nada y luego ya me pongo esta cosa, porque la neta sí se seca rápido y es un pedo. Ya secó, ya se secó. Uy, creo que no me la acomodé bien. Oh no, fuck. Es un pedo porque si no me quedan igual. Como ya están súper tiesas, batallo mucho para acomodarlas, ¿saben? Voy a usar este para que vean cómo queda. Obviamente vamos a estrenar alguna de las brochitas. Están demasiado baratas y creo que la calidad está bien. Miren, yo ahorita estoy siendo fan. Esto que la gente en internet llama Sunkiss Look, de que es súper rosita la parte de aquí. Y como no lo había hecho con brocha, creo que yo estaba batallando de okis intentándolo con mis dedos. Con la brocha se difumina fácil, me gusta. Voy a terminar de maquillarme. Solamente quería enseñarles cómo se ve este blush, la nueva base que compré. Y la cosa está en las cejas. No sé qué pensar, no sé si la voy a seguir usando porque me incomoda un poco. Me incomoda un poco que se seque rápido y yo no puedo acomodar mis cejitas, ¿saben? Un poquito de bronzer en esta parte. Uy, como me estoy viendo en un espejo súper lejos, siento que voy a salir y me voy a ver como un vil payaso. Ah, evidentemente estoy haciendo un cagadero, pero nada que no tenga solución, men. Lo arreglamos. Lo hemos arreglado. Uy, oigan. Creo que esta luz tampoco... Necesito parar de hablar así. Sí logré difuminar todo el ultra cagadero que hice. La verdad me gustó mucho mi maquillaje el día de hoy. Así es que espero haga algo porque no tengo plan. Ahorita vine... Ay, aguanten. Vine a perder el tiempo con mi hermana. Lit, a chilear un rato. Pastona. Excelente servicio. No sé hablar. Yo. Te lo habías atascado, mami. Vida sola y una, ¿sí o no? Como siempre no puede faltar que esté comiendo. Y es la primera comida porque ahorita vamos a comer otra cosa. Yo nada más porque la hizo ayer, mando foto y la quería probar. Vamos a darle el visto bueno, ¿ok? Papi, está muy bueno esto. La verdad, esto está muy bueno. Como no es suficiente que su amiga ya comió pasta, voy a comer ceviche y sushi.
Ya terminé mi segunda comida del día y eso no está bien, oigan, no sean como yo. Si no es necesario, no coman tanto. Pero la verdad estaba bueno. Ahorita estamos caminando para no sentirnos tan mal, para bajar la comida. Bueno, es que yo comí 2 veces. Estamos bajando la comida porque estamos en camino por un boba. Su amiga tiene una gift card de Snowy Team y pues yo me la quiero gastar. Estoy muy llena, pero yo me la quiero gastar y quiero un boba. Porque estoy bichi como si no hiciera frío. No, es que verdaderamente yo ya estoy cansada de... No debería hacer un canal de comida, ¿verdad? Catadora Pero de bueno, comida. vamos a catar esta nieve que la verdad ya he catado, pero pues es lo que hay. No mames, ven, está bien buena. Ahora catadora en Oreo matcha. Hay mucho ruido, hay mucho ruido. En resumidas cuentas, sí está bueno. Nada más como que se ríe como que, ay, mija, yo no dije nada. Yo no dije nada, vine con Frida a las tiendas para comprar las cosas que necesito para la foto de Bershka. Compramos demasiadas cosas, la verdad. Llegando a mi casa les enseño, o tal vez en otro video, no se sabe. ¿Nos besamos? Estoy bichi y me voy a medir varias cosas, ok, ahorita les enseño cómo se ven algunas. Está cortísima y es la 30, pero me voy a poner la Levi's grande abajo a ver cómo se ve. Ven, es que tengo un pedo, pues, me queda bien, pero o sea, literal sí se me ve todo. O sea, no funciona. Pero más grande, ¿no? ¿O tú qué dices? Qué novedad que yo siempre vengo por boba, ¿verdad? Vamos a tomarnos un boba. Compré cosas nada más en Bershka, en Pool no compré nada. La bella selección. Y después de aquí vamos a ir a comer. Y yo no sé qué más vamos a hacer. Lo que sí sé es que tengo que parar de hablar así. Y la cara de que... Triunfamos el día de hoy. Compramos 5,000 pesos en ropa, ¿ok? Así es que esto lo van a ver en otro video. Cabe recalcar que no lo gasto yo de mi cartera, ¿ok? Esta bella marca me da una gift card para que yo compre ropa y les haga contenido. Pues es un ganar-ganar. Ellos ganan porque yo les doy contenido y yo gano porque tengo ropa para crear contenido, ¿saben? Pero bueno, no es la historia. Ya me voy a despedir. Creo que lo más que hice en este video fue comer. Perdón si así fue. No me arrepiento. Pido disculpas, pero no me arrepiento. Tengo esa ropa y tengo que ir a Pool. Lo que les enseñé de Pool, la verdad, como iba con Frida, yo no funciono. O sea, pues a mí me gusta ir sola porque luego me siento presionada. Aunque no me estén presionando, me siento como que la gente se desespera de que yo esté viendo ropa y luego que me mida y así, ¿saben? Entonces me pedí varias cosillas, no me gustaron. Vamos a regresar algún día de estos, tengo que ir, tengo una fecha límite para subir la foto de Pool, así es que pues tengo que volver a las tiendas sí o sí. Ya me voy, pero antes... Nos vemos en el siguiente video, ¿ok? Gracias por estar aquí. Besito, papá.